A Carmine, a sora e sposa, ecco i nostri fratelli Sì, i fratelli di D'Italia Io a Dio te saluto, ma quali D'Italia è? Qui fanno finta di non conoscerlo A Clementì, te presento i tu cognati Questo è perfetto, lo vedi Questa è Nicola e questa è Regina, la snaturata, sapessi quello che fanno Dillo, dillo, non te vergogna, tanto qui siamo tutti di bocca buona Fa la vita, Fabio Ma che d'è sta vinta? Batte, ecco che d'è Ve la da lei A Clementì, ma guardatela quant'è caruccia Au, ma che te vergogna A Clementì, l'hai capita che fanno questa? L'hai capita sì o no? Fa la sua E' bella i spazi Alcuni Grazie a tutti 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 Grazie a tutti